Hanap nyo ba maging looking young and achieve lighter and fairer skin? Ito na ang bagong produkto ng 2014, Sea Pure Whitening Soap with Citrus Extract that rich in vitamin C and E, which eradicates signs of aging and improves skin health. At syempre, you will be look beautiful and special all day long. Thank you kit sa Sea Pure Whitening with Citrus Extract. Kay tungod sa sining habon ang akon punggod nagamat-amat dula kag hindi na gid maayo oily ang akon nga face. Gina-encourage ta kamo nga tanan nga magamit sini sa Sea Pure Whitening with Citrus Extract kay manami gid sa aton guya. Hello everyone, I'm Glenilyn Hito and I'm a student from UNUAR. Since then, I am a person who is very careful in buying beauty products kay kasensitive din sa akong skin. Pero ang Sea Pure Whitening Soap with Citrus Extract, ang mugidang nakakatch sa akong attention is because of its pure and natural ingredients. Sa gin-use ko, ini nga product, wala gid ko naka-feel irritation na binagid sa akong face. Instead, mas naging fair pagid ang akong skin. Makatasipay gid ko nga effective and useful ini nga whitening soap. Now, I am a loyal user of Sea Pure Whitening Soap with Citrus Extract.